Ib tug poj niam uas koj mus yuav yuam kev rau tus txij nkawm uas quav yeeb quav tshuaj, ces koj tsis txog ntsia tsis txog saib los koj yeej pom lub neej txom nyem tom ntej lawm. Ib tug neeg uas nws tus kheej nws twb tsis hlub, ces koj tsis txhob cia siab tias nws yuav hlub koj, khuv xim koj. Nws khwv tau ib pob nyiaj nws yeej tsis coj mus tsim kho neb lub neej, tab sis nws coj mus noj ib leeg, yuav tej yam khoom muaj yees coj los haus ntsiag to ib leeg. Koj tsis hais los tsis txawj hlub koj, koj hais los nws hais tias nws haus nws li, nws haus nws peev xwm xwb. Yus tau ib tug txiv tsis paub khuv xim txoj sia, tsis mob siab mus npaj poj niam me nyuam lub neej, ces koj kav tsij npaj siab nyob ib leeg, hwb xwm lub siab ua poj nrauj los yeej tsis txhaum, vim hais tias ib tug txiv quav yeeb quav tshuaj mas yeej tsis nrog koj ua ke, yeej tsis nrog koj mus teb. Koj yuav kom nrog koj ua ib yam dab tsi, yog koj tsis muaj nyiaj ntiav nws yeej tsis nrog koj ua. Thaum uas yus tej me noog twb tsis tau tuaj tis los nws twb tso tes khiav tsis pab yus nrhiav kab pub lawm, es tseg yus ib leeg niam ua dab ua tsov luag, ua kab ua noog cawm yus tej me nyuam ib tug dhau tug, ib hnub dhau hnub. Koj hais los tsis zoo, koj tsis hais los ib hnub ib hnub koj yeej tsis pom ib muag. Ib lub neej uas koom lub suab lub npe, koom lub neej, tab sis nyias xav nyias, nyias muaj nyias hauv kev mus, twb tsis ua ke. Lub npe ces yeej nrog luag muaj txij muaj nkawm, tiam sis qhov tseeb tiag zoo ib yam nkaus li tus txij nkawm twb tuag mus lawm. Ib lub neej uas zoo li ntawd ces tsis xav los yeej tu siab nawb mog, es tsis quaj los lub kua muag yeej nrog. Es ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus, yog leej twg ho tau ib lub neej uas zoo ib yam nkaus li kuv tau piav los no, los ho npaj siab los caum kuv sib cog los mloog kuv cov lus txhawb zog nyob rau tom ntej no, seb puas muaj qee zaj uas phim koj thiab ho ntxim koj siab, lossis seb puas muaj lo puav lus taw qhia koj txoj hau kev kaj siab nyob rau tom ntej. Mam li sib ntsib dua.